Son thom akemang pen Hamren along KNCA, KSA lapen ASDC asong atum kachesong pon. Kardom, pini neli LK News thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon iktha. Jangmipo niphai 12 arni, son thom alam aputhak KSA, ASDC lapen KNCA asong atum Assam government lapen Karbi Anglong BJP ratchari asong mate Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem pon aputhak nelitum asong pen chedondunde pura Hamren rongsopi along kachesong padopon. Labangso kachesong pon ajaimek along Paul Ingti Kathar pen japonsi abarim mate ex CEM Jotson Bey, Ramsing Tokbi, kongchunbang KSA tiripi amei atum chetongdun. Kachesong pon along give and take policy ke nelitum song thom asong ke chedondun thekthe. Demand withdrawal of AFSPA from Hills District aputhak prapjin pen non amat che-en thu nangji. Sensitive zone lapen Elephant Corridor alam pen Karbi Anglong alongle kachiraiji aphan Assam sorkar pen keklem pon lake nelitum song thom asong ke mentune ta chedondun thekthe pusi ardi dojot pen kachesong amei along pen pachini pon. Labangso ajaimek along rat armu chetosi penang an arat chetongdun pen kachesong ardi pidun. Hamren pen Birson Ronghang, Lotikimi News. KSA klembangphu, KSA klembangpi, ASDC organization klembangphu, klembangpi, mate songjapo songjapi. Give and take policy ami namaru. Go back, go back. BJP murdabad. Murdabad, murdabad. BJP murdabad. Murdabad, murdabad. KSA long live. Long live, long live. Student Unity long live. Long live, long live. Reporter long live. Long live, long live. KNCA long live. Long live, long live. Give and take policy ami namaru. Amar dabi ko protahar korok. প্ৰত্যাহাৰ কৰক, প্ৰত্যাহাৰ কৰক। Armed Forces officer ko protahar korok. প্ৰত্যাহাৰ কৰক, প্ৰত্যাহাৰ কৰক। 21 ADC dabi return korok. Give and take policy. KSA klembangphu, KSA klembangpi, ASDC organization klembangphu, klembangpi, mate songjapo songjapi. Lalo, non la Armed Forces Special Power Act 1958, labangso alam abangke non East Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen Dima Hasao labang alangtum kauthai pon pedet tipi pon thukok abangke labangke ning duklo. Kedamtang 2021 4 September resim kangtang song song central government lapen state government lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council angbongsi la song throk resim kangtang atum abangke monsam lamdon nangchetoklo. Labangso monsam lamdon nangchetok-et ladak ke kopilo monsam si kedolo kemati di. Dak ke resim kangtang dak ke chebohong chehuri chapun avelo, ingsamjin adim si nangmano mati. Lasi hala peace and education pu labangso doctorate degree Tuliram Ronghang aphan kipi abangke meaningless pusi puram nangkok pu nelitum abangke. Karmachari asong ahin abangke jongdam nangkok. Jongdam nangkok pu athe abangke, non abangke labangso resim kangtang song throk kumar abangke monsam lamdon nangchetok-etlo mati. Tangte kipi apotsi ladak abangke non ke resim kangtang withdraw ponji mate arlo asong ke avedetlo. Kopi pulote pini arni labangso Assam sorkar atum mate Bharat sorkar atum pini labangso Armed Forces Special Power Act abangke. Laso abangke nelitum labangke unti kepra pen sorkar atum sami labangke alangtum che-en serak nangji, kiuthai mon serak nangji. Kali pulote nelitum karmachari asong pen abangke kevang jilang arni abangke ahir tangrap pen chesong nangkok. Lapen tu non hala pu Socheng Dhenta, hala dak eco sensitive zone mate labangso elephant corridor, labangso Assam government pen nangmatha labangso ingnar kacheleng katovar labangso kapinchong abangke labangke lake chekroi chekroi neke chedon neke lake aron mas kali. Athema halabangso adim lo abangke ilitum Karbi akhei atum abangke ha ilitum district nangchelong det pen wala so aphrang si pen dak si nangdothip. nangthakthip adim penak. Laso adim abangke elephant corridor, eco-sensitive zone nangji abangke, nelitum chelang akhei, lapen non labangso Karbi Anglong along kacharibom MAC, EM, CEM, MLA atum do-an lapen MP atum abangke non Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, lapen Dima Hasao lapen Karbi Anglong arat, Karbi Anglong atum do Karbi arat akemang hemprek kangthim abangke BJP atum non labangso Prime Minister of India labangso Narendra Modi kevangji pu labangso abangke alangtum non kevangji election along abang alangtum kaphere. APHLC asong atum pen cheroktok amei kangni pon ahut song ameiphu J I Kathar penang an BJP asorkar aphan karbok padopon. Karbi Anglong along non Karbi Anglong Autonomous Council kilik katebok het ajok political party tin atum tame rat ameipi kepadopon chimit mepin tanglo. Lasonsi APHLC asong atum tame cheroktok amei Nijang Karbi Anglong Jengkha hithi along mei padopon. Mei along penang an arat BJP lapen ASDC klembangphu atum APHLC along chepa-okdun. Cheroktok amei kangni pon ahut kachetongdun APHLC asong ameiphu J I Kathar, Bikram Hanse, Angtong Ingti Kathar, Kursing Timung, Samson Teron lapen penang an asongjapo songjapi atum chetongdun. Pherangke atum karju ahut pado ahut kethan pon atengte, non India Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong along kevangji ahut Karbi atum mate khaiso atum chetongdundedet nangji, atheke Prime Minister kevang ke Karbi Anglong arat apharman le kevang kali lapen Karbi arat akar-i pichun pithekthe. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang RSS atum pen jalinsi dhorom alam pen khei angbong kapacharvoji abidi si klempon thurong puta pherangke amei along APHLC ameiphu J I Kathar pen pachinipon. Long live! Long live! Long live! Karbi unity long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! No autonomous state! No! KSA hai lo ma? Hai lo, hai lo! KSA hai lo ma? Hai lo, hai lo! KSA hai lo ma? Hai lo, hai lo! Prime Minister kevang ke abinong ke mesen pusi pudun nangji apotlo. Seta non mesen pu kepudun nodak athe abangke alanglitum hala longri kep la BJP atum kachojor hedi. La nangkadeclare-ji aphansi kevang lake. Hala Bongo Sena atum aphan. Athema non nangkesunji ta Bongo Sena atum angbong. Karbi Anglong, Anglong ke, aphrang ahut ke, amat don pharo phli ra don phokep a Bongo Sena, Bongali atum aphan, Bongali Hindu atum aphan, hadak van amat nangpedohuplo, amat Karbi atum aphan phlunglaplo hadak, amat Rongkut puta, lapen Loring Thepi puta, nonke amen varchorlo, nonke Uttar Borbil pusi bang Bongali alam pensi kipu abangke. A school ta Binapani Higher Secondary School pu hadak. Bongali medium. Bongali medium haladak. Lapen halatum nonke a town ta bhari akethe. Hadak ke Diphu apar ta hormu ador ke komthu ta hadak. Bang kacheplangthu. Haladak la Bongo Bhumi a rajdhani nangkesomji aphansi kevang lake. Lapen la longri kep keche atum aphan kipi ke number one ke la Uttar Borbil lo, Bongali atum aphanlo pu kipuji aphansi alanglitum ke la Narendra Modi kevang. Jongsi alangli Karbi atum aphan, inglong arat atum aphan inghon pute alangli ha Singhason he johodi. Hala inglongpo angsong he. Haladak nangsun ta mele. Alangli kopi apotsi ke-un-edet. Bang British atum 1942 aningkan, pharo kre sirkep ra phlikep ra hini aningkan si la haladak British atum aeroplane kesunji aphan haladak airfield si lam-etlo. Haladak nangsun ta mele, pi apot nangsunsedet. Alangli Karbi atum lapen Kuki atum angbong pi apot nangsunsedet. Alangli Bongali atum angbong nangsun rong pi apotlo. Lasi nelitum kachini ke lake Karbi atum aphan le kevang kali, Karbi atum aphan nangpivirji aphan, Karbi adet keche atum aphan kejorji aphansi alangli ta kevang. Lapusi lake Karbi atum lapen inglong arat atum ke jongsi Karbi atum anta, inglong arat atum anta amethang adet chinghon pulo tangte Prime Minister aling kalilo, dundedet masilo. Son thakthaksi bang AAP atum ta, Punjabi atum ta dundedetlo ke ante la Prime Minister kedam along, Chandigarh bethe ta. Lason thakthaksi ilitum ta lapu nangpo, jongsi emethang adet chinghon pulo tangte politics pu alam kalilo lake. Kedun pulote lake kachekroidunlo. Haladak le kedun pulote la longri kep keche atum aphan kachojor ke kachekroidunlo lake. Jane si, aokhi achelong amethang kaduk weda kaida chongphrulo. Lasi ilitum APHLC atum ke methang ta kali, chainong ta kali, monit kamatha ajakong do, chapohong dunde, chehuri dunde. Lasi, teke phan det ke monit atum ke phere dorde. Jongsi cheplangtang nang bom laso teke pulote laphan abangke Siriakhana along bidam kok chana. Sitimi ento madak Jengkha along All Party Hills Leader Conference pen labangso cherok tok. Birta ke lapu-an si kangton pon-iklo, langdunbom tame LK News Karbi Anglong.